Hleli ansozendi konze enikosi skashumayeli Hleli ansozendi konze enikosi yebo mnandini nasebuthi beni impilo yami yonithoke kuwe yebo zalwane siyagoduka silindwe ekhaya siyagoduka khasibambe isidima ingxaki nikhe nimbone umakoti uma efika emzini apho kuye kunyanzeleke uba enze yonke iduty ephakela qo umntwana omngaka akakaqheli emzini. Hallelujah. Ethi sisi kumntwana na 10 years ngoba emzini uyafika yinto ibandla bekumele baliyayenza leyo ngoku ngoba sifike kukho abenesidima nathi sabamba isidima. Bhekani bazalwane, indoda yethu inye qhaba awekho mabini. Okwesibini, le ndoda nguYesu ayitshatanga abantu babini, itshate one. Now isidima xa ungumfazi wesibini ubungafika usibambe ngoba lo oqala usibambile, but uYesu xa etshate nathi yedwa, then kumele uba kwathina asibambe isidima tu kwaphela. Siyakhonza qha ngomoya oyingcwele nangenyaniso yangoKristu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndicela sike simamele umoya oyingcwele ebusuku athethe nathi. Ngobani abahlala kule ndawo yasethembele ngicela nje isandla zenu. Umuntu ohlala apha. Nohlala nje kule godas leyo ngathi nje isandla sakho nawo. Oh Jesus. Akhonda uThixo efutsong sasile mfundisi, but le ndawo uThixo uyithanda ngeyona ndlela. Andazi mhlawumbe noba kuba ngena kwi-intercession andiyas, but uThixo uyayithanda le ndawo. And i-bullets azikhupha apha, if ungumzalwana kumele uba ukhongozile uye wayinwabulula inethi yakho so that yonke into ingene after intento iwile uzivuselele. Into uThixo azozithetha apha aziphumi ngqeqweni yam. That's why ke ngizozicelela ningamquestion xa ningayityiliswa iBhayibhile. Amen. Hallelujah. But iscripture uzosiquote umoya ingcwele mhlawumbe quote 1000 verses. Amen. Hallelujah. So ndiyacela ke kakhulu if bukhona izolo mhlawumbe yewazibuza umbuzo ofika endlini bawa iBhayibhile engatshilwanga, ndicela uxolo for that. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. But ukhona umzalwana ke oyewandikhuthaza kakhulu wathi imnandi intshumayelo engatyhilwa ngazo.
but libe ligodu. Amen. Hallelujah. So ndicela ke nisixolele bazalwana, because njengoba sikwi end times ithi iBhayibhile okuncwadi yesishilelo chapter 11 kunamangqina amabili. Lamangqina oyi2 anikwe i-assignment nguThixo uba ahambise udaba lobukumkani. Now uThixo took me back kwintsuku zabaprofeti apho bekungakabhalwa nto. Umuntu ebethi kuthiwa ahambe eNineve, eNineve uzofika engaphathanga lete, engaphathanga ncwadi, engaphathanga anything, but ephethe nje umyalezo. Jesus. Ne-Gospels from Matthew to John nazo zibhalwe uYesu sengekho apha emhlabeni. Ngexesha labo bona kwakunento kuthiwa zii-scrolls. Yabo thina we are very fortunate because sineBhayibhile. But into yokuhlungu yile nto uba abantu bakaThixo bayatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi. BeneBhayibhile. Abantu bangazazi uba bangobani kuKristu. Bangazazi uba bayintoni kuThixo. Amen. uThixo ke uyabizwa nangamagqwirha noYesu still banayo Yesu baYesu. But kukho lento bangenayo. Abanayo umoya ongcwele. So xa bengenayo umoya ongcwele njengoba iBhayibhile itshilo uba sishiywe naye and yena wosibikela izinto ezizayo. Akutsho iBhayibhile ofunda uJohn 14 noJohn 16 uchazelwa ngecharacteristics zikamoya ongcwele nangemisebenzi yakhe. Ithi iBhayibhile osixelela izinto ezizayo zingekafiki. Amen. But why thina singenayo loo nto? Kaloku akaphakeli isitya xa simdaka. Amen. Umzalwana sisitya ne? Wonke umzalwana xa usindisiwe usisitya. But xa simdaka umoya ongcwele akangeni ngongena apho. Amen. Hallelujah. Isizathu ke sokuba kunqaba izinto ezizayo kuba zithethwe ezicaweni yiloo nto qha izitya zimdaka. Leyo ngizoyibalekela futhi ithetha qha endixolele. Now bazalwane xa zimdaka izitya eziphakayo then akho nto ilula that the Holy Spirit can deposit isitya semdaka. Uthu Isaiah 11 kumoya wokuYikuthixo. Kumoya kaThixo. Kumoya wengqondo. Kumoya wecebo. Kumoya wobulumko. Kumoya wobukorha. Hallelujah. Kumoya ongcwele. Oh Jesus. Xa ufuna ukuba nobuhlobo naye kumele ube ngumzalwana owenza laa nto xa uzoya emsebenzini uyaphangela, uyafunda xa uzoya esikolweni. Akekho umuntu ophangelayo ovela avuke anxibe i-overall afake ama-safety okanye afake i-gumboots asegqoka uphangela. And kamnandi ngoku banenceda belungu kukho neziphili mos. So isiphili somzalwana ngumoya ongcwele. Now if awuye esiphilini esingumoya ongcwele then akho nto angayithetha nawe. uThixo ngesiqu usezulwini. noYesu ngesiqu usezulwini. Now sibambe lento uYesu ebengakwazi ukuba abe sendaweni ezininzi ngexesha elinye. Uba ulapha ethembe lihle akekho pha eBroomgate, ulapha kuphela. But umoya ongcwele usendaweni zonke ngamaxesha onke.
That's why singenangqam noba useKapa mhlawumbe uthi uyagula uba sikubambe nje phone sikuthandazela uzophila. Because the Holy Spirit is there. Yeah. Now, uchaba lukaThixo uSathane akabikho ndaweni zonke, usendaweni enye uSathane. Nomchasi Kristu akabikho kwindawo zonke, though engekaveli kusasebenza abachasi Kristu. Nabo ababikho kwindawo zonke unless ke ehlabathini lonke bakhona. Amen. Same goes to false prophets azibikho ndaweni zonke. Hayi zona bazikhona apha, hayi mfundisi wami andifuna uxoxa leve baqhuqa bebuyelele toilet. Noba bekho apha bekanga zalwana importance yokushumayela imessage yexesha ayincedi abantu abasecaweni kuphela kodwa inceda nabi behlaselwa zezithunzela. Because ziye ziphelelwe indawo yokuhamba. If mhlambe kuthiwa kunekheji, ikheji zalapha ngezingahambi kule viki. Ukubaluleka komyalezo kamoya oyingcwele wexesha. Kukumisa zonke iforces kaSathane. Uba kukhandwa amayeza amagqirha ayayeke kulo viki. Now uba umaintain umzekelo apha kunamagqirha apha every day xa kuyiwa kwindawo yabo ehlala ikheji kubuza uba ithembe lihle ikhona phase 2 kuthiwa absent. Why bezoba absent? Ingakufika umoya ingcwele ngokwakhe. Now akakwazi ukufika kumoya ingcwele amagqirha aqhubeke etanasa tu. Hayi sazoshumayela bekhona apha. Shumayela uYesu uzokwaziwa. Ongamfuni uzomyeka evile kodwa. Because ingxaki bazalwane bami njengoba ngoku kumele bakuqhuba i-end time revival. Apho nquna abantwana abangaka bathi bephuma esibelekweni abethandaza ngetongues. But abaprofeti boqoki abathe bangena kule province bayivalela lonto. Now ndicela ke sike iBhayibhile sike siyifunde ngomoya Amen. Masike siyifunde iBhayibhile sikumoya. Ngiyamkhumbula uMatthew 24. Uthi kwavela abaprofeti boqoki kwavela uKristu boqoki. Now sibambe into ethi xa kuthethwa ngabaprofeti kuthethwa abantu abashumayelayo then abachasi Kristu kuthethwa ngabantu abakwi-governance system abazo-oppose uYesu. Now abaprofeti boqoki oba kwihlabathi lonke kule era yethu baye bavela kakhulu eSouth Africa. Loo nto iyathetha kwamoya. Inento enkulu ethethayo xa ibandla aliyiboni. Ithetha ukuthini? Because ihamba la Bible ihambe ifikele kwindawo uverse 14 ethi and this gospel of the kingdom shall be preached into all nations and be the witness unto all people, then the end shall come. Ithi ke lento xa kuvela abaprofeti boqoki mhlambe ethembe lihle abazalwana bakuKristu kumele baqiniseke ngestory sabo. Kumele baqiniseke ngento abayibambileyo. Uma beyithandabuza le yabo bafeyila uThixo uSathane uzovuya. Then njengoba iBhayibhile Matthew 24 verse 15 ithi xa nilibona isikizi lesiphantiso elaxelwa ngumprofeti uDaniel lime endaweni engcwele utholesayo makaxike. uMatthew 24 ubhekise kuIsrayeli but uverse 14 ubhekise ebandleni. Now uverse 15 uverse 14 usazokwenziwa i-144,000 worldwide begqibezela i-failures ezenziwe sithi aba ngoba inxasi ngamavila.
Awunye uthi ayandizwanga usindiselweni kanti tyini kaloku awukwazi ukunikwa i-10 cents ungafuni uyikhulisa wena. Wonke umuntu okholwa usazomphambili kwaKristu aphendula uba laa nto ndandikunikile wayenzani. Inoba nawe uzophendula uthi Nkosi ndiyazile uba uvuna apho ungalimanga khona. Azalwane. Yo. Kuzoba kubi uma ungumuntu oqhusheka into kaThixo okunikile. Because uzohlala usizi endaweni mhlanje njengoba kumnyama kuFireback, uzohlala endaweni ebulayikileyo ukude noKristu ungekho nto enhloko. Ukuya ezulwini asikusebenzeli kodwa sisebenzela ukuwongwa. Ezulwini kungenwa ngokholo xa ukholwa kuKristu. Now xa ukholwa kuKristu, uKristu kwenza ngcwele. Ndamva komnye sithi izulu liyasetshenzelwa. Alisetyenzelwa izulu. Kuthatha ukukholwa kuYesu ungene ezulwini xa ufe usengcwele. Naxa enokubuya ngoku ube usengcwele then angakuqhila nawe. Yes. Now njengoba uMatthew 24 ndithi ujongise kuIsrael. uIsrael akazoqhilwa tu. I-Russian-Ukraine war eqhubeka ngoku eqale last year ngoFebruary. Ekugqibeleni kwako konke ukulwa kwabo uRussia uzojika ajonge kuIsrael. Ezekiel 38 uzothetha ngoGog noMagog. Athethe ngeTurkey ene-earthquake njengangoku. La earthquake ke ibulele kakhulu abantu bakaThixo. But nayo isuka khona. Ngoba iTurkey ngixolele bazalwana nani ndivana. iTurkey into ekuthiwa yi-ally of Russia. Ngomncedisi ngomlwi, ngomncedisi kwezempi weRussia. Amen. And iTurkey nama-Muslim kakhulu. Now, ama-Muslim makanganiqhathi xa ifika apha acinga into yayo namandla. Ama-Muslim akanayo anti-Muslim. Amagqirha akanayo anti-magqirha. Ne-ancestors azina anti-ancestors. But there is only one man with an anti, which is Christ. Into ke xa inamandla uyibona ngokuba ibe ne-opposition. Bheka xa uhamba noThixo susukuvuyela ukuhamba smart oko ungathi uhambe epakini. Kufanele kube khona ubopho. Yintoni kubopho? Zi-opposition. Amen. Uyafuna yiba nenhlaba ngenxa kaKristu. Uyasebenza same thing. Noba uyashumayela yiba nenhlaba ezithetha ngethansi. Liwa ngaba bama ngaphambili bahlabelayo babenza konke ecaweni. Then uzozibona ke ndihamba noThixo. Kanti ndithe ndibuze ke mna xa ndibona ke iveki yaphela khona challenge le. Bayinthixo noba sekuwandiwanga na. Yokumnandi khonza bazalwane. Hallelujah. Now kukunento bazalwane bam nandixolela ke ndicela awukwaziyo ukuyibamba ayibambe because into kwi-demand of heaven. Kwi-throne iyadingwa kakhulu. Welizwe. Welizwe ne? So njengidingwa ndicela onako ukuyibamba ibambe.
and ndiyamcela umoya ingcwele asincede ngokuyoyenza. Amen. iBhayibhile isilumkisile ngokulahlekiswa kakhulu futhi. Uthi uMatthew 24 verse 4 ababuza abapostoli uba Nkosi yazibona izakhiwo kazihlezi njani. Athi uYesu akho litye eliziyosala phezu kwelinye elingayichithwa. Usigqiba athi lumke lingalahlekiswa. Uthi uPaul 2 Thessalonians chapter 2 uthi mayela nokubuya nenkosi andifuni niqhathwe. Ngoba bakhona bazoza ngeleta bathi sebuyile. Umzekelo eKenya ngoku kunomfana othi nguYesu. Uthi hayi uyachuchiswa ngePasika bangathi bazombulala. Hayi uke wayemtshatweni wajika amanzi abayikofu. Oh bazalwane naseKapa bebeka bakhona moso Yesu. Nasengcobo kwakho izithunywa pha. Silala abafazi babantu abantwana. Uyayibona le nto kuthiwa ulahlekisa. Abantu bakaThixo bayalahleka. Now njengoba uPaul elumkisa pha uhamba uPaul aveza uba kuzokhula ukuchasa umthetho. Njengoba kuzokhula ukuchasa umthetho awukwazi ukukhula uchase uThixo uma umthetho ingenguye ovela kuRhulumente. Ilizwe ngelizwe liphathwa ngeconstitution lone justice system. Zonke izizwe worldwide ziphathwa ngejustice system. Now if ijustice system ayizalwanga kulomqulu, obviously yoba ijustice system ezokuphakamisa uSathane. Now eBhayibhile uthi uDaniel 2 wakhe waphupha owaseBhabheli ukumkani. Ukuphupha kwakhe akayazi into ayiphuphileyo. Abizwa amagqirha noba iBhayibhile ayitsho kwabizwa amagqirha kwathiwa khanichaza iphupha. Athi amagqirha into enqabileyo leyo. Unless ngumuntu onomoya woThixo abangekho kulapha emhlabeni. Usho amagqirha. Nisawahambela kodwa. Ha? Yebazalwane. Kufana nomuntu ophatha iBhayibhile. Othanda ubona nge1.5 kuSathana lo. Cha uhamba ngomuntu. Kalo uSathana akazi uzibonakalisa kubantu bonke. Sikhona? Hallelujah. Ngeke kubazalwane bonke uSathana vele. Uvela kwabo bamhlukumezayo. That's why ngeke ndathi kumama mbheka mama ngixele because if ngayeka lena into ngafa. Many times uSathana efika ku kodwa kwanthuncula u2020 ayisozabeza nifumana. One knock her down for 5 hours ibomvu umzimba wonke athi ligazi. Kodwa kwathi ngo2 ekseni ngekhona ukuphakama uko. Wavelwa phezulu wanceda. Yes. Now ngithetha ngaye ngithetha ngomuntu esazanayo. Swayike ngolwesibini bezamba iphazamisa. Kemozo bengekhoyo fazibiye yakhe. So bazalwane xa ilizwe lethu iSouth Africa ithintwa icolonized ngabelungu ngo1652 then kunabaprofeti bezandawo zenu mfundisi amaXhosa. Now iBhayibhile ingekafiki honestly iBhayibhile xa ufunda pha kwi-index uzoyibona iBhayibhile yesiXhosa ifike nini.
iBhayibhile yesiXhosa iprintwe out ngo-1859. 1859 abelungu okanye Jan van Riebeeck bafike ngo-16th century. Then amagqirha xa eniqhatha athi iBhayibhile yayizothimba umhlaba axoka. Wonke umuntu othe South Africa iBhayibhile enikeze ngomhlaba uyaxoka. Umhlaba bazalwane bam because began ngo-1300 bakhona belungu abaqabafika apha basePortugal. Then ngo-1400 baye bekhona but ukufika kwabo bazalise bafike ngo-1600. Then iBhayibhile by that time ayikafiki tu. Then kuprofethiwe ngendlu kaXhosa kwathiwa kuzondlebe zikhanyilanga abanwele ziyephipha abaphethe umqulu neqhosha lingenantunja. Uthi ke xa ebalisa umprofeti uthi zenithatha umqulu niwuphikothe niwudle imini nobusuku iqhosha niliyeke lona ngoba mhlala nalithathayo ilizwe lenu lonuka zidumbu. Hayi iBhayibhile ayikafiki la xesha. Ungazimamelela nawe utyala amawele okanye uthenge incwadi etyala amawele. Uzoba kwathiwa nina kwindlu emnyama liphaphe nemali ngoku. Lo mqulu kwathiwa masiwuthathe siwuphikothe imini nobusuku. Uthathi xa iqhubeka ngokubukuwa kwelizwe nokuphakama kwalo kusekwaziweni kwalomqulu. Ifundo ngecawa. Ayifundwa ngecawa kuphela lento. Le nto le ithethe ngethathu ithathu zingekabikho. Le nto ithethe ngezitabane ezingekabikho. Yathetha ngorhulumente esihamba ngaye wasemzantsi engekabikho. Le nto le. Then i-warning isilumkiso okanye isiprofeto esivimbela imali sinento esiyithethayo kwamoya enkulu ekungekho bani onoyimela. Ithetha ukuthini lonto? Ithetha ukuthi i-South Africans njengoba ihlabathi libhizi ngemali ngoku i-South Africans neduty yokuba zakudla lo mqulu njengoba wathi umprofeti zenilingalithathi iqhosha nithatha umqulu. Lo mqulu ngulo ithi iBhayibhile wophuma uye kwinhlanga zonke usishwabule. Inhlanga zonke zogwetshwa ngalo mqulu. Then i-South Africans zineduty yokuba zazise zibuyisele ihlabathi zilisuse emalini zibuyisele kulo mqulu. Sanukhathwa ngamagqirha abazalwane. Musana ukuvumela ontoni mndende ongakuzola mndende banikhathe. Ungcono ke niba uthi xa useBhayibhileni baseBhayibhileni cha. Osemagqirheni basemagqirheni. Azihambi zibembili phela. Once wadibanisa inkolo zophambana uzogula ngengqondo aziqhutshwa inkolo. And by the way kwamasiko nawalahla kudala. That's why the salvation kumele isono sisibethe ecaweni. Kumele isono sisikhwitshe ngesimpolo. Because isalvation iyo ngenhlambuluko. Namasiko laba bewenza kudala kwakudityanwa zifamily kuncokolwe kuboniswane oqeqezileyo athi uba ndiqeqeze nomfazi wakho mfowethu. Ngoku nifaka iblanti nicinga uba nisabambe yona. Ufana nokholo uma ufaka ivaseline uthenga ivaseline uthenga ilipstick. Hayi andisho ivaseline leyo uzithengela kwaShoprite lelipstick nditsho ezi zithengisayo nezithika zabefundisi abaxokayo. Ayo salvation leyo.
izibe mnandi insindiso uthi uDavide elele nomfazi womntu uthi Nkosi ndivisa imihlalo yosindiso lwakho waqoba amathambo wami kuthi uDavide now ukuhlambulula abazalwane ukugapha uthika kwenza insindiso ibe mnandi kwenza uMongcwele athethe imfihlo kwenza uMongcwele akunikeze isibindi uaddress whomever that comes against you because ingxaki uMongcwele ngumoya wolwazi ngeke ube nalwazi ungamfuni uMongcwele ngeke umfumane uMongcwele ungahlambululi isalvation mayingalahlwa uYesu ebuye isizwe sentundu bazalwane babe moyi kuthika ingekafiki iBhayibheli inyala elinyala ku kwangajolwa tu bekwalala nentombi uhlawula enobimba indlambi nekuyilobona ngoku namantombi azithethela ngoku ayazithethela bomama uba nasilapha eGauteng futhi sho ayazithethela Hello bhekani bazalwane if ever awunothetha ngomlomo ukunxiba oku amadoda weak emehlweni ukunxiba oku uyathetha i-dress code yakho ubungumfana ubungusisi indlela onxiba ngayo speaks a lot amadoda asiyibalekela weak emehlweni that's why ke caweni sikhuthaza ba makusithwe makunxitshwe makungaveli imizimba abantu maye kuzipitsa ecaweni wanganxitywa bhlokwe bazalwane niyamazi uYesu do you know Jesus? Who is Jesus? KuseBhayibhelini hayi andithethi ngalo pha ndithetha ngozitshilekeleyo apha kuwo uYesu hayi soyanga ePlaybank inxiba ibhlokwe pha ecaweni ingomama sizoya napha ungadlali ngevangeli ungadlali ngensindiso yona ingcwele fowethu impilo yevangeli impilo yensindiso yona ingcwele fowethu bayishingcwele nangoku isengcwele izoguquka ngoba nidlala uFacebook no WhatsApp ngoba nibukela iTV ezinabantu aba-actor ezabefundisa abazoniqhatha angenithethe ngesystem eniphethe that's why nithanda iTV and the TV nithanda abantu bazovusela i-emotions kaloku iTV kaSathane hayi nokungathi hayi bomzalwane wami iTV behind yona devil is there ku iPhones esiziphatha pha emva kuSathane nemali ngizothetha xa nivuka ekuseni wathi uThixo khawukubalumkisa abantu bale ndawo
the World Economic Forum. Yintoni World Economic Forum? Ikampani okanye iorganization ekhankasela imali enye kwihlabathi lonke, and ayizuba irand tu, and ayizuba ifaith, which is ukholo, but njengoba bekhankasa, if ayodola yaseMelika, ipound yase-UK. Bhekani bazalwane, siyashumayela ngoku sogqiba siyolala. Bhekani njengoba ndithi kune-justice system ephatha ilizwe kwihlabathi lonke, la Daniel 2 ngoku usiku la kingdom ingenagama izinyawo, la kingdom ingenagama. Uba ungumthandazi wothilekelo, because xa ungumthandazi awupheli bhayibhileni, uyedlula bhayibhileni. Now uyafuna ulwazi olu-extra. Uba alukho ulwazi olu-extra, uMoyingcwele uyakwazi ukuthatha umzimba womzalwane eSouth Africa amsephesheya, amhambise pha abe embulele in South Africa. Anthemba kusuka isidumbu esisenyama, kusuka esakwamoya esisenyameni, siyaphesheya kwelwandle, sifike sibonisa amanyala ezinhlanga. But ingxaki ngoba ukuhlambulula yinto yavala nasezicaweni. Abasakhutshwa abantu uba before nikhonze, before nihlabelele, before nithandaze, before kushunyayelwe amanogapha. Ngoba isono sasisivalela uThixo, sasisivalela uMoyingcwele uba ngathetha izinto ofanele baziyathetha. Kuthetha inkomo kubaliswa amabali asebhayibhileni. UDavide wazalwa ngolhlobo, ayincedi loo nto. Into encedayo ukubeka exesheni, ukuze uhambe ngamandla exesha. Amabali nentsomi kakade iBhayibhile itshilo uba bakhona abazovela bengenamoya, abazovela betshiswa izazela bengenantlonti, besetha nantwamoya kuThixo kodwa ubeyaphika amandla wakhe. Now kanti ngoMoyingcwele amandla kaThixo uyawaphika. That's why kulolu busihle isono ungabi nantloni, uba kuyahleka ukhona phakathi kwabo, uba kuyagxekwa nawubhizi uyagxeka, uba kuyakhalaza nawubhizi uyakhalaza. Uyamkhalala uThixo uba ukhalaza, uThixo akahambi nabakhalala. Kodwa ufuna umntu unethwa imvula usanza intando yakhe kubetha imibane, kodwa uthi nangomso ndovuka ndiyoyenza le nto. Once wakhalaza uMoyingcwele uhlakumva esiyezulwini kubetha namadolo elila uba niphoxiwe kumzalwane ubani, kumama ubani, kubrother bani, kusister bani, kuSunday school wecawe ethile baniphoxile. Now andazi uba mandiye kweyiphi incawe. That's why wathi uMoyingcwele endiqalele bapheka endicaweni andifunga endibonisela inyembezi athi bheka ezingafuniyo zonke kwisixabani kuso ndiqalela amandla wakho apha kum. Andihambi ngamandla womntu oyedwa kodwa ndihamba ngamandla okudibanisa zonke iindawo ezingamfuniyo uMoyingcwele. Bheka nalapha eGoli kwiindawo ezininzi upha emnyango, kwezinye upha egeyithini. Nali icebiso elivela enyangweni, cela ngamandla kuye njengoba ekhalele. Bheka day of Pentecost ubezulu libala njani namandazi, but iBhayibhile zonke inhloko zazinomlilo, zonke ilwimi zazithetha itongues.
usokola ukukhonza uhamba intente usokola ukukhonza cela umoya oyingcwele olahlwe zicawa ezingamfuniyo angene kuwe asikhuphele kuwe uthandaze ngaye usilukudla ngaye ushumayele ngaye usabelele ngaye unikele ngaye unanga abantu bakathixo ngomoya oyingcwele ongafunayo zicawa. Yakwazi banokulala ukukulibala before ndizafa ndiqanda goduka ndiyovuselela kanoshumayela kunethemfundo ndaziva ukugula khona kwenyama niyayazi ba xa kufike umoya ingcwele isibhedlela ungangasiyapha for wena ke xa ugulayo lo mzimba ukugula kakwazi bazalwane ukugqibela kwami esibhedlela it was 2007 ever since then cause nenza umthandazo esibhedlela bathi yenda ndiyifuni because amanesi aphatha kabi ngaxesha ke nani inkwenkwana ke ndingazi noba kukhona ukuthwetyulwa because nandithwetyulwa nam ndifuna ukubulawa then ngo-2011 ndadibana namagqirha ayi-3 gqiba ukungena kwi-car accident abuzwa tyhini usakuphila kanti andikawazi nangoku aselalini yam kodwa uthixo sezulwini lokwesilweni last year when my first come the 15 ka June ndiyazala now the things afika nge-13 ka June 13 14 ngolwesibini now nge-15 suppose uba ndiyacelebrate but ngo-12 ahlangana amagqirha eprovinsi zonke kodwa umoya ingcwele umoya oyingcwele endamcelayo ngathi ubikazi yakhalala nanku mna noba yintoni kumele bayenziwa zicawu undenzise yona bazalwane bekani ngelinye ixesha inyama yam iye yehlelwe yiflu but iba lusuku olunye qha iflu iphele andisebenzisi nenye into eliyeza because ndiye uze kuyo okay Mongcwele uyayibona inyama yakugula ngubani ozothandaza akhweleke ngoba ndamcela now ngo-2020 ndithi ndizihambela nje athi endleleni athi uyazi uba ndidinga umzimba endingenza ngayo intando because xa ndinokwenza ngokwami abantu abazoqonda ndathi uma udinga umzimba ungathathi lo wam nje. Since then le nto kokudinwa kwenyama negazi especially when kusenzeka intando kaThixo andidinwa andozeli ngoba akuphiliwe kuphila yena kuwe ingakho ndingakoyiki ukufa nandodwa ukufa ndikoyiki lene gospel ndizofela yona kambe ndiye ndiqanihlele nabazalwane ndihlala nabo ndilibhekani bazalwane okwami ukufa ndiyakwazi bakuphi andizubulawa one kukuthanda kaSathane andizubulawa ngamagqwirha. I'm not serving the devil kodwa ukufa kwami kukuchelelwa igospel kaKristu Yesu ekumele siyishumayele sisalise iAfrika sisiya nakwindlu yamaSulumane. Unganaso sasibindi ungamfuni umoya ingcwele ngeke ube naso ngeke uthethe ngobunye ubukumkani umoya ingcwele engekho kuwe. Umoya ingcwele bazalwane ulapha entente njengoba
nibambe izidima seluthixo thethe nibambe isikhundla secawa seluthixo thethe nibe nenhloni ukuza ngaphambili ukuba nithi yehla moya oyi wele usebenze akubizwe altakhona noma udlanga sono ubobaleka uze ngaphambili because iBhayibheli xa isithi owamkela umprofeti wamkela umvuzo womprofeti now oba kushumayela umuntu onesibindi egcwaliswe umoya ngcwele ethethe inyani mna I don't care noba kuxeshane noba ndlanga sono ngiyazixhoma izandla ukuze laa nto ibithethwa ngikwazi ukuhamba ngayo ngoba niqhela ukucawa cawa yinto eqhelekileyo iyathandwa and bazalwane ngizotsho futhi ndodeni uba ngizofa kanye lodwa ibandla liqhwile ndisithi iAfrika yodwa zange beyicawa tu that's why one day ndandilila inyembezi uThixo esithi bheka yazi yintoni edala uba amandla ami ethe ecaweni ukumiswa bheka ivision iright but yabona ukumiswa kobuso babantu ezicaweni kumgxothile umoya emadongeni ecawa apha kuFebruary ndisentabeni uthi bheka ndemke emadongeni one reverses 2019 20 July wathi ngiyemke ezicaweni into endimkisayo ninamasiko ecawa traditions ke yilento okuthiwa ngumthetho kwezinye icawa now uYesu ke wayikhalimela imfundiso ye-tradition of a man ngencwadi kaMark chapter 7 verse 25 uthi ngoba kune-doctrines ze-tradition ezisuka engqondweni yabantu now i-tradition yamgxotha uThixo into yesibini yagxotha uThixo yile nto yokuqala ixesha lokukhonza yabona xa ndihleli nabantu endingabaziyo ukuba bathandaza kangakanani ndiye ndibe nentloni because sometimes ungaphela i-3 days okuguqiwe hayi le nto xa ikuwe le nto xa ingene kuwe le ikwenzisa le nto yenziwa phaa kwenziwani phaa kudinwa phaa akho mina akho busuku bhekani xa umoya ngcwele efike kuwe wazinikela wazivula zonke ii-curtains bangena then ukulala kusuku 2 hours will be enough ixesha elininzi wolichitha one uzofunda wathanda ukufunda iBhayibhile kanje ngangokweni ndicebisa abanye abazalwane ndibhekani ukuba nifuna ukuthandaza nyani nimbethe uSathane idlani iBhayibhile bhekani umoya ngcwele into ayikhangelayo emzalwaneni unalo na izwi likaThixo okanye nobuciko qha uthi Isaiah 43 verse 26 ndikhumbuzeni ndimangaleleni uzommangalela ngantoni uThixo ungenanto yakhe uthi Psalms 138 verse 2 ulikhulisile izwi lakhe ngaphezu kwegama lakhe now uThixo akamangalelwa ngenye into thatha izwi lakhe umbethe ngalo ukuze yena awukhulise igama lakhe izwi lakhe angalithuleli emhlabeni libuyele kuye lingawenzanga umsebenzi ukuze akwazi ukwenza umsebenzi ngalo izwi lakhe then umoya ngcwele xa ifika in an empty body in an empty vessel but abelungu an empty vessels make a lot of noise ndicela into impossible ukuthika zoshumayela coffee bay last year
Now ndiphethwe ifiva ndisuka kwenye imvuselelo elalini yam. Lo fiva ndabona ifuna undibhoboza isifuba esi. Ngathi ndithwele i-engine yemoto kwesifuba ngonemncinci kanje. Now xa ndithandaza ebusuku ndibuza kuThixo uba koba nini kushunyayelwa intsuku. Ndithi Thixo ndiyalazi izwi lakho kuRomans 11:29 lithi isipho asinanguquko. Kodwa ndicela ukuthatha izipho kwabantu bakukhonza bengahlambulukanga. Impossible Lord. But xa ndihambele ezicaweni okanye kwi-gathering ezithile ndiye ndifike ndibone bathini laa nto uThixo uyayenza. Because abe-gift abandaziyo mna umzekelo komthatha Port St. John's if bandazi like baku-worship team once bandibona ngena umnyango badrophe my pants. Nkqu ii-leaders zamabandla kwindawo endihlala kuyo ndake ndangena eFaith one other time. Lami ixhego lashumayela. Now ndaphuma from enhloko uyoma ezantsi ngathi umzimba wami wehluke kabini. Now ndafika ndathandaza endlini wathi uThixo bheka guqukelela bandla. Le nto uyivayo ndim ndiva obuhlungu ngalo. Ndihambe ndiyoshumayela ezitratweni ndaya kwenye Sunday. Now ndafika ndahlala phemva ngoba ngandibizi ndathi no the right up. Then xa eqabele pulpit ndathi moya ingcwele uba lo muntu uyamazi ndobona ukushumayela ashumayele phezu kwami. Kodwa umazi akazoshumayela. Lafika ixhego labantu labalisanda amabala lasogqwa labizwa omnye umntwana bamazoshumayela. Now nalamntwana wathi nje because xa unomoya ingcwele ngekushumayela umuntu wenyama phezu kwakho. Bhekani bazalwane, bhekani sanugxeka i-leaders. I-leader xa ungumthandazo uyakwazi ukuyibopha ishumayele le nto ifuna uThixo. Xa ingxaka nithandazi kwangazi i-leader nisogqiba nigxeka uba hayi akashumayeli yona. Now umuntu ongumthandazi baphayi back uthethe noThixo. Whoa. Waphela gogo ekuthiwa babema phaa ebheki omfundisi uBhengu beshumayela ngaphambili oko bequbuthile bejonge phansi ithi yophuma inkonzo abazipayipile abakwazi ukufunda banikela nge-R5 but phaa ebheki bayathandaza nokuyahamba bayathandaza. Now ibandla lokugqibela into elibhiziyo ukuthatha amatshe libethe i-leaders niqulube iinkokheli ningathandazi ngazo. Bhekani bazalwane, bhekani umoya kaThixo one akabethi ungaqalanga uthandaze kuqala. That's why ndike namcela uThixo ubabheka Thixo ndiyakucela ukuba bavangeli belixesha khawubanike umoya wokwazi abanye umoya. Bangafike bankulu isono babethe isono ebantwini abatsha baphuma abantu abatsha ngoba bebethwa ngomjolo bengacacisela ubungozi bomjolo. Kubethwa amagqirha engacacisela uba ubungozi bobugqirha bomgqibelisa isapho. Now uThixo uye wabavala abaninzi endibaziyo abasashumayeli ngoku. Bhekani bazalwane, bhekani. Niyayifuna isalvation kungahlekiswa ngayo. Yekeni
lento yokujoyina ihlabathi kalibetha ibandla. Ithi iBhayibheli umoya ngcwele akazukwamkelwa lihlabathi. Neqhawa ezinye zasindisiwe but ngoku zilihlabathi. Ngoba umoya ngcwele akamkelwe ehlabathini. Ngoba into yakhe yokuqala udila nesono. Apho kwisono isono siyabaleka kwaku-invite umoya ngcwele. That is why once ibandla lemana aqiniseka ekuhlaleni kuye bonke abathanda isono abahlali kulo qhawe. Ngoba lo moya ithi iBhayibheli ihlabathi uzoligweba ngenxa yesono. Noba umuntu angambiza uYesu uba akamfuni umshumayela ngobungcwele then lo mzalwane ulihlabathi. Kuthiwa ningafani nenhlamba abangakholwayo. Nizibuza banonxibana. Nizibuza banodlanga. Uthi uYesu Matthew 6:31 uthi ezonto mazibe nexhala for ingomso lazo. Athi Romans 12:2 ningamiliso kweliphakathi. Inikeleni imizimba yenu ilithini eliphilileyo. Now kukuthini ukunikela? Kukuthatha lento yakho yokugqibela uyincamo uyibeka kwi-altar. Now kwi-altar yayitshiswa inkomo kuba inkomo kutsha nempondo. Then ifeyila yenu bazalwane bami kukuba anizinikele kuKristu tu. Wamkelwa ngomlomo but inhliziyo empty. Esisizukulwana sikhonza uThixo ngemilebe yomlomo kodwa enhliziyweni ukudele uThixo. Ukhonza kafuna into eziphathekayo kodwa kafuna zikamoya kakuhlola zikamoya akwanenye eyakwamoya kodwa eziphathekayo zininzi kakhulu. Uyabuya uYesu. Jesus is knocking at the door. Njengoba nkonkozi emnyango ukhangela abantu abancame imiphefumulo yabo because uthi uYesu ancama umphefumulo wakhe wawuzuza kodwa angawuncamanga walahlekelwa nguwo. Kuthini ukulahlekelwa? Kukuhamba esiwogweni selukhona. Kodwa ukuncama kwakundithi mayithi inyama ediniwe, mayithi inyama ifuna isono kodwa unikele ngomzimba kumoya oyingcwele. Wakunikela kuye kulapho uzokwenza incwadi kwabaseKorinte lokuqala chapter 9:27 umzimba woloku uqoba woloku ureslisha woloku silwa nawo ngokuhlambulula. Beka ebona le nyama le inyama yasithanda isono. Inyama nesono kotshomi kwalingwa uEve amehlo enyama evaliwe bebona ngamehlo kamoya. Uthi uGenesis chapter 2 phakathi last verse uba behamba phambi koThixo beze bengenanhloni. But ku chapter 3 wona bezofuna ukombathisa. Kuthe befuna ukunxiba ku chapter 3 and ithi iBhayibheli bazinxibisa bona nabazalwana yazi ukuba weak ukuba flat kwakuzinxibisa phambi koThixo. Phambi koThixo uyahluba uhambeze. Lo Thixo umfihlela isono ngulo Thixo azazi zonke into zenzayo. Noba ungangena phansi kwale net into yenza phansi kwale net uThixo uyayazi. That's why namagqwirha ahlala phansi komhlaba uThixo uyawazi. Noba ngabulala ebusuku God knows them. Niyamazi Satan. Ayanthenga lokubhala eBhayibhelini.
igqwirha lokuqala before umakhelwane wakho kanye ifamily member yakho yalazi bangu xa uzivimba ukuthandaza uyathakatha hayi kuthi iBhayibhile akutshona uthi 1 Peter chapter 4 verse 7 uthi masibe nothando sithandaze then ithi la nto xa nilutshaba lwam ndingasamthanda uThixo manithakathe ngongathandazi beka thandaza thakatha bazalwane before uthi hayi ndibanjelizelwe nguSathane khawuzibuze wena did you pray enough now before uthi hayi amademon ayayilwa into yami khawuzibuze umbuzo uba ingaba ndithandazisile na because uSathane into yamenza phakamela uThixo wafela ukuqubutha kuThixo ungcwele uThixo wafela lo Sathane ungcwele hallelujah awufuna ukuphakamela abantu bakaThixo bale kumthandazo yabona xa ufuna ukulwa nabantu bakaThixo baleke i-altar yomthandazo sibaleke isibingelelo sokuthandaza uzovuka ipride okunegift yokuhlabelela uzothi ayenziwe ecaweni ngifuna ukusuka late ukuze nibabone bazokwenza njani wayithatha uThixo igift yakhe ngenxa yepride onayo xa ungafuna ukuthandaza umzimba wazi u-athekwa nguSathane le nyama le yayibona le nyama sanoyivumele niqhathe le nyama inazulu le nyama izoshiyeka apha emhlabeni uthi uPhilippians 3 verse 21 uthi for our citizenship is in heaven apho silindele kwakhona inkosi yethu uKristu Yesu lo mzimba esowujika ufane nawo now uthi Luke 6 verse 12 uYesu wakwachitha ixesha entabeni eyedwa whole night ethandaza kuThixo wena lo uyigqibeleni ulinde night prayer ecawu ndithetha nawe wedwa xolo tata uwedwa endlini uyigqibeleni into ukungalaliswa ngumoya ongcwele ethetha nawe ethetha imfihlo nawe when last did you taste that umthandazo unamandla umasi kholeka ngokholwa Jesu uyalale aphendule umthandazo letha bonke uJesu umthandazo how I wish bazalwane bami lekho sazohlala apha ndinqokola ngabazalwane bami apha emini apha eCarltonville nidinga abathandazi xa hayi bakhona ukuba khona
but nidinga abathandazi. That lapho ngoJune last year. Now ndafike Eastern Cape, abazalwane bami bangicela mhlawumbe after a month no sengigainile ne. Now bathi ubethekile man. Now ndiyabacela babheka njengoba ndihamba nani anithandazi ngami. And andixhomeka kumithandazo yini because Thixo wathi xa ungumshumayeli don't depend in prayers of people. Ngicela usithwale ungithwale emthandazweni. I-right lonto, I-right lonto ba ucela ukuthwalwa phi emthandazweni. But sukuxhomekeka what if la une emotions azuthandaza ngawo especially omama. That's why again the partnership no Bhuti no tata xa ndiyoshumayela umzekelo ngonilapha kunotata no Bhuti abathandaza on my behalf. But angixhomekekanga kweyabo kuphela. Nam ndiyazithandazela. Now that time kwakunzima ukulala oku. At least you know with 2 hours there. Ngela xesha ibe 1 hour on Thixo kodwa ngoku at least 2 hours no. Thixo yandizama. Hallelujah. Now bazalwane iCarltonville yonke andiyazi uba uThixo angenza njani but ndiyamcenga umuntu. Abathandaza ekho. Ukungabikho kwabo kwenza lula uba abantu bale ndawo baphila isinoma kanjani. Netha ubhekani bazalwane, bhekani. Niyayazi uba xa uthandaza you can control the city uyi-1. Ndithi uyi-1. Yayazi human stop ingakanani. But kanipha nokushumayela manje ndiyathandaza cha. Akho kwa operation kaSathane eyenzeka. Now necawe engazifuni uthi this is a tip becawathile Thixo ayikhonze wena ayivala uThixo. Oh. Siyayicula bomthandazo namandla but asikawuboni. Awukwazi ukuthi umoya ngcwele kowuvisa ubuhlungu endaweni eThixo akuphumi. Soze angaphumi. Now xa ephumayo kumele wena ulindele ba uzoba nejuthe kumele uyoyenza kwabazalwane abaphuma pha. Awuthixo ancede mfundisi wami ndifuna ukuzohlala kweGoli. Ndingaphangeli, ndifuna ukuzohlala ndingaphangeli. Le Gauteng ndifuna siyibhukuqe. Yes. Uzudlala amagqwirha bazalwana adlale kukho abathandazi endaweni. Apho ndihlala khona ngo-1 ekuseni 1 AM kuthiwe khawuphume uhambe isityalado. Now lixesha labafana babamba inkunzi but ndidibana nabo bephethe izikhanda ndiphethe sam isinguyesu. Now endaweni yokuba benze imikhwa yabo baxhoma izandla bafuna uYesu. One other time 2021 eqala ngethu kaJanuary saphuma ngo-12 sangena isityalado. Sasidibana noMamlambo live niyamazi uMamlambo nemate lento yaphansi kolwandle. Sasidibana namantombi angawo. Now I remember one lady ndiya kuye lo mntwana ufuna ukwamkela uYesu wathi awungezi kum wena ngezi kum kolento ngomlilo. Now bazalwane akho nto inokunceda iphelisa drugs market. Igotha abantu abathengisa drugs elizweni lethu ingengumthandazo. And umthandazo ayiyo lento bavela usubungene cha. Uqala uzijonga ubunjani ujobheka kangakanani umxelele uThixo uba Thixo mna ndingumongi ndizela ngoGenesis 3 apho isono sesikhona. If ungayibamba apho you will enjoy ukusindiswa on daily basis.
uzoenjoy ukhona ngeke ube nanhloni ngeke ubambe sidima to the point of njengoba ngishumayela ezitalatweni. I remember one other Sunday ngisuka ku night shift ngo6 ekuseni ngafika ngangena istrato ngaphuma ngo12 nolala now ngo4 ndaphinda late. Now ngikhumbula abanyonyana belinganisa ngokuhlabelelana. Now awuhlabelela umoya ngcwele akudingeki nokubena keyboard nokuthi ngevoice kodwa ikhona umdaniso awenzela izulu. Now lo mdaniso uzowenza ehlangalaleni kwi-crowd awuzulini ba kube nento esithileyo ukuzibona ngabakholwa kuphela. Umthandazo bazalwane kuyazigoqwa ngumuntu. You search yourself. Akhoma tjena azonisinda Thixo uma nifuna umtingele ezulwini. Yintoni mamathi imisindo ukugxeka ukungaxoleli yiphi verse uzosifundela uRomans 1 apho kuchazwa khona ba inqumbo kaThixo izangantoni. Uphinde usifundele kwaba seGalati chapter 5 from verse 19 to 21. Iyabonakala imisebenzi yenyama. Inyama inemisebenzi but umoya unesiqhamo. Now isiqhamo sikamoya uthando lupha. Now uthando ayikomthanda bazalwane kuphela. Bazalwane bami xa sifumene umoya ngcwele Thixo kanceda abantu egoli. Xa ufumene umoya ngcwele phandle kozixhego elidala elinxile kodwa ngoba umano Yesu unomoya ngcwele ulibone liza kwelizolile likubize tata kodwa usengufanyana. Why kunjalo kungoba udwaliswe kwade kwaphuma isiqhamo sikamoya. Now isiqhama sizophuma isiqhamo sikamoya ungaqala kuzitshale wena qala. Kumele uzitshale. Kuthini ukuzitshala? Uthi John 5, uthi John 12 verse 24. Uthi ukuba ikhozo andithanga ndilifake phansi komhlaba then ikhozo nako ukuzala imbewu. Now nawe ukuzitshala kwaba kuhlala njalo usiya kuThixo ujikeleza endaweni eyi1 uthandaza umcela uThixo uba Thixo ngumntwana wakho awundenze ndifane nawe. Thixo ngumntwana wakho kodwa nomsindo ufika kwangoku umsindo wami kodwa wakho ithi iBhayibheli uzeka kathi umsindo. Thixo ngiqoleli kodwa wena wangiqolela ngoKristu. Ephesians 2 verse 14 ngoba uKristu uluqolo lwethu ulidilizile udoka ebeliphakathi kwethu obumpi phakathi komphefumulo kunye nenyama. Uzoku-enjoy ukuthandaza but awususa amatshe awukhupha izibi lento unenhloni ngayo uThixo uyayazi maba yintoni akhona uThixo angayaziyo. 1 Chronicles chapter 28 verse number 9 uyazazi zonke ingcinga zenhliziyo yonke into encinga ngengqondo uThixo seyazi. Umfihlele ke wena thandaza ngetongues soze uThixo athethe nawe uzothi hayo isalvation yanzima. Kaloku bazalwana sanokukhathwa nguSathane. Hayi kuluhla limcaphukelayo nam ndiphaa kwitop kwelicaphukela uSathane. Sanokukhathwa nguSathane anivimba uThixo amaziyo ngokunivalela uba ningahlambululi. Nguye wenza isono so that
inyama yakho bheka uyolala ngoba uzongavumi kubethe u12 wangomso ungaqala ngoqala ukucheck ulwesine wakho bebenjani. Ningabavumela abantu bathi one savior always saved. That's nonsense. That is the teachings of the devil. Ezifuna bahambe yohlala esiwogweni. Bheka uthi 1 John chapter 1 verse 8 ukuba sithi thina sinaso isono umpostoli uThetha Lord uhambe noYesu. Now uthi siyasikhohlisa inyaniso ayikho ukuthi sophela pha udlisono. Verse 9 ukuba sithi sizivume izono zethu uthembekile ulungile uba sithini asilungise kuko konke ungalungisi kwethu. Athi 1 John chapter 2 verse 16 inyama inokhanuko amehlo anenkanuko nomzimba nepride unuka kamnandi kubeka yi1 unconywe uphaka. Neziqholo ziyaniphakamisa khona unuka kamnandi utsala umuntu opha endleleni then xa unconywa wewe wazwanuka kamnandi makhelwane ubulela nje kodwa kunyuka ipuffs pride of this world. Nendlu enkulu njengabantu bazalwane bami xa unemali ayithethi lona basowufikile ezulwini. Nizomangala one day nothuke xa nibona bebehlala ematyotyombeni bengena ezulwini. Nibe nina benihlala ezindlini ezinkulu ezindlini zikanobutsho ezine-double story ningangenanga khona okanye ungenile kodwa uhlala phaa kude noYesu abe rewadiwe bebehlala etyotyombeni. Amaphongo lomhlaba azophela engcwabeni. That's why ndisithi inyama le mayingavunyelwa ngumuntu okholwayo mayingavunyelwa ngumzalwane uba mayilawule yena imxelele uba makenze ntoni. Sovuma inyama ithi hayi esisono silihlazo kakade uYesu wafela amahlazo la. Lele we nokubulisa kuwe mafaka ndiyabulisa fundisi siyabulela kakhulu siyabulela mama siyabulela mamputaza nawe mama ngasemva siyabulela kakhulu bazalwane makuhlanjululwe eGoli. Makuhlanjululwe suba nenhloni ngesono bheka sukungahlambulula ube wonile hlambulula ungonanga ukuze uzivalele ubungoni. Uthi John 1 John chapter 3 verse 3 akabonakala esiyobayini kodwa siyazi xa ibonakala siyofana naye. Uthi bonke abanethembele njalo bayazihlambulula bazenza nyulu njengokwenyulu naye. Ninganimela njengenyawo mama siyathandaza ngoba benza umsekelo quickly. Cela uYohaneze apha kuwo kodwa bendihalile izitulo ezi so that ningaphakami ne. Cela izitulo ezi because hleze lento uba ndingayenza ngani nophakama ilahlekane noThixo. Siyazibona izitulo sonke ne. Masithathe lena ezumntu ne. Sithathe lena ezumongcwele uYesu kuThixo. Siyabona sonke ne. Nguwe lo usemhlabeni. Then umoyingcwele okay masimthathe ezilo. Umoyingcwele usezulwini esemhlabeni same time. Akhonda angekho kuyo. That's why xa sizothwetyula okanye xa kwamagqwirha ezohlasela ndingalala ubusuku bonke ngothrea ngixelela babheka yokuhlangene ngayo endaweni ethile bathi thandaza udestroy Lord. Khawucinga waste ixesha lakho umeze
uSathane ubona umzimba wakho phansi kolwandle phofu kodwa olubusuku bonke ubhizi usebenzela uSathane ungenamvuzo amagqwirha Thixo makawancede ugodwa olubusuku bonke mhlawumbe umntontsha because kungena abantu abatsha abantwana abancinci. That's why xa unabo usubashiya maba attend intente because ecaweni umlilo awukho musi and-deliverishe ezicaweni. Hayi kaloku apho kungekho umoya ingcwele there is no deliverance. Uthi uPaul xa ebhala kwabaseKorinte uthi apho kukhona umoya kaThixo kukhona inkululeko. Athi uGalatians 5:1 yimani ngoko enkululekweni athe uKristu wanikhululela kuyo. Ningabuyi nibanjwe ijoko yobukhobo. Athi Isaiah 10:27 athi intambiso kaThixo engumoya ingcwele yophula ijoko. Athi ku1 John chapter 2 phako verse number 20 athi intambiswe kuni yilisebenzayo ukukhasa uMkristu lo. Wonke umkhasi Kristu umkhasi Kristu yilento yenza uba uphike uKristu. Xa ungaxoleli unayo uYesu uyathetha ngaye but umchasi because Jesus said in the cross baxolele ngoba bayazi lento bayenzayo. Xa efike kuwe uYesu kuba lula ukuxolela. Now mna before ngikholwe bendingiphuma silwe ndinenkani alogwana. Now there was one time 2014 college kunomfana wavangela esitini wathatha iteki zami ezifresh. Now dinobuhlungu but xa ndimbona ave namxolela ngoba uYesu sefikile empilweni yami. Hayi ndisemncinci before 207 bendibetha ngingakhathali wamdala wamncinci umdala ndikubhula ngentonga. But wafika uYesu oluxolo ozeka kade umsindo. Uthi uPaul malingatshoni ilanga usaqumbile. Now oqumbisayo uSathane uqumbisa lo muntu lapha. Now uSathane nomoya oyingcwele ukhona ogobuphondo between the two. And ayingomoya ingcwele nguSathane ogobuphondo. Wherever amagqwirha khona umoya ingcwele is there. That's why Thixo uba bendinexesha bendizoke ndinixelela uba kubaluleke ngantoni ukuthandaza umthandazo wokulwa kulonyaka. Because bheka sithandaza apha wesike namhlanje sithe safika isithunywa sazoyibetha nje intene ngamaphiko sigqiba senyuka sayizulwini. Bheka bazalwane kunongenelelo lukaThixo olungummangaliso ukunceda abakuye kulonyaka. Then phezulu kunemfazwe between the angels of God and the angels of the devil. Now if emhlabeni ndisegoli ndibetha yonke imimoya lapha. Now nalapha ingelosi sikhona zibhizi zibetha sixabela yonke imimoya. Thofu manje mhlanga kamsa wona ikhombisa warfare prayer. Ayiba wethu semazulwini ubalekile as the starter but kuyedlulo uyenzulu apho uzofuna ukuhlala nalo abe phezu kwakho akomphathe uzizwe. Romans 8:26 elithi asikwazi esinokuthandaza njengoko simele ukuthandaza kodwa umoya oyingcwele ngezinqino ezikhulu ezingenakuthetheka uyasinqinela kuThixo. Udina nje mthandazo ingakuxhomeke kuwe too much. Xhomeke engqondweni yakho ayivesi ayivesi udlala into ingene enhlizweni. Uthi luhlabelelayo izwi lahlaba inhliziyo yakho. Ngaze Golgotha Yegumusa Yegumusa Gano Ta
kethele nokuthethelelwa kwesono nokukhululwa ikokotha after the teaching leya izolo nayizolo elinye na Monday yofika ifumana indawo but xa uthe wenza lento yokuhlambulula uzoshunyayezwa ile mizimba ibime apha selingashuma izilalele wakugapha. Alright. Teka mzalwane wami. Kumoya ingcwele nguYesu uThixo Jesus. Usemhlabeni ufuna ukuthandaza. Now, xa ungumuntu iduty yakho emthandazweni inye qha. Yazi into? Kukuxela uba Thixo ndingumoni. Now, xa uhlambulula, miyeke umoya ingcwele. Miyeke uYesu. Ondana noThixo. Bheka ufuna ukubetha amagqulirha okanye xa ufuna uba imfene okanye noba yintoni ehamba endlini yakho ingaphindi ihambe. Every day khawuthatha incwadi yendumiso 51 kuyifunde. Uyithathe esiba nguwe luthi uyifunde out loud Psalms 51. La ndumiso icela umuntu embaxa, icela umuntu engumoni. Now, ngeke ufunde la ncwadi every day ebusuku ungaphuphi, ebusuku ungabi namibono. Xa uhlambulula uvulela umoya ingcwele ithuba lokuba atyhile izinto ezifihlakeleyo, athethe kunye nawe. Obungumhlabeleli kuvuka ingoma kuwe ulela ubuthongo. Obungumthandazo uziva uthandaza ngethanzi ulela ubuthongo. Uvuka kuseni ubalisa amabali bathi ndazibona ngithandaza ngethanzi. Now, la nto uyibona already thatha indawo ngoba uqale wahlambulula qa. Funda no Psalm 51. Paul David uqondana noThixo ngqo. Udabe namazwi athi ungamsusa umoya wakho ingcwele apha kum. Ngoba wayibona lento ba ngaphandle kukamoya ingcwele insindiso ayikho mnandi. Ngeke ukonwabele ukhonza uThixo ngaphandle kukamoya ingcwele. Then uxele kuThixo. Now into ayenzileyo ibize ungazithetheleli, ibize kuThixo ngoba uzazi zonke. Sikhona sokuthi xa kusuke umakhelwane wayohlebisa wena uthi uqale yena vuma kuqale wena umakhelwane mhlamba akakhonza. Suzidefenda kuThixo. Adam no Eve lento bangena esonweni kuba kuzinxibisa kwabo yilento ndithi musu ukuzinxibisa ukuzinxibisa oku kuzidefenda phambi koThixo uzithethelele uba hayi nguye onyatheleyo uThixo ndiyaqola kona kodwa nilibali awungamzalwa xa uxolelwe uyalibala. Anyway, xa uxolelwe ufaka uthando kuwe because alukho uthando lungekho uqobo. Oh batshati. Mama ntatasindisize. Abantu bathi baniyajona shem. Xa umane udibana nenqindi lenkwenkwe ayuthandi mos lenkwenkwe. Thini? Noba intombi umfana ujolela umfana wakho omthandayo obviously umthanda still. There is no love without peace. Good Jesus lona sipha sonini wabona uluntu lonke luhlele lishwe luhlele esonweni wasikwa imfesane ngummangaliso babehleli bobathathu. Na uyabuza loba ngubani yakusiyela uthi Isaiah 6 phaka verse 8 wathetha uIsaiah wathi thuma mna ndiyakukuyela. Now
uThixo luthando, uKristu luxolo. That's why sithi Paul ungumlulamisi between God and us. Now, ebengeka sithanda uThixo engathanga khuphe kuye peace eluthando elilizwi lakhe ubize izohlangula lo muntu. Now lo muntu lo xa ethe uYesu wamfaka enhlizweni uyathanda uthandi uxolo banalo and uthanda bonke abantu. Sofana phi kube yathanda ngokuba uncame lenke liqabiso kuwe uyincamele umnext door uyincamele bonke abantwana bakaThixo abasesidingweni. Hayi nokuyaphangela bheka ixesha lakho xa unenhliziyo uyalincama uncamela abantwana bakaThixo xa ungumshumayeli. Nokunecawe yakho uma kukho revival engajonga ba yebandla elithile wexa kushunyayela kungashunyayela ba hayi ke izane ebandla elithile. Now if une gift onayo, use that gift there to show love. Niyamncisha umoya ongcwele indawo yokusebenza apha kuwe. Kwaba uxolo between thina noThixo through this man. Then xa sonile okay, umoya ongcwele uhambela phakathi kuwe, akakushikwa phela. Kufanele umzekelo kuyintombi usindisiwe. Uyakwazi ba akuyeke ungene ebhedini yenkwenkwe. Akubukele. Wenze ke into zabantu abadala ukhulule stuff tufike pha. Now wakufika pha ebhedini uyemnyama abukele ba ngaba nokwenza ntoni. Then the next step uhamba ayizulwini elinye imbezi. Now in verse 8 kuMatthew 12 verse 31 uthi ukuba uthe wathukuthika uzoxolela, uthuka uYesu uzoxolela, uthuka umoya ongcwele uzoxolela. Now ithi la verse umoya ongcwele njengoba yena ethe uYesu umoya ongcwele uzokwamkela kuYesu. Njengoba uYesu esamkela kubawo umoya ongcwele wamkela kuYesu. Now umoya ongcwele akhonto isemveni kwakhe ezolandela yena ngokugqibela osuke ezulwini. Now if wamnyelisa umoya ongcwele ayikho imediator between you and the Holy Spirit. And ukuphucukana kwakho kunye naye umoya ongcwele it will be a long process ukuze restore kuye. Kumnandi kulentende. Niyabuva kumnandi. Niyabuva kumnandi kulentende. Ukhona ngakufana. Kaloku indonga zishiwe. Nolapho mfundisi wami sho kuyabuva. Sivuselela nase-next door. Ngomso uzobalapha. Bazalwane wona usemhlabeni uya kuThixo xa wonile. Now ubiza into ngegama. uSathane uyathanda ba kuthandazwe nokuyahlambulula uthi bethi half. Suyigqiba inhlambulo ukuthi uSathane nathi kwabanye bazalwane 4 hours yakwazi ukuphela okunihlambuluka. Angikho selfish. Beka eyakho i-hour ingaphela uhlambululela wena. Now uyazalwa kunabantu ozalwa nabo. Uhlala endaweni nabantu. Uhlala elizweni, uhlala ehlabathini. Now once wahlambulula imithandazo enjalo akukho lula ubuthixo kuyeke tu noba sowusehafini of sinning. Noba angakubona